Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, "Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan." Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Sosososo, pinangido tu sude ruas asa tangkas ma mangihuthon protokol kesehatan. Sahali nai, tu hita saluhutna pinangido tu sude ruas asa tangkas ma mangihuthon protokol kesehatan. Andorang tamulai ibadatta di borngin on, martangiang na hohom ma hita di bagasan rohanta be. Martangiang ma hita. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, hiap do angka ari naung tabolus, ragam na masa pasingki pasoring di pansa ni ngolunta. Adong las ni roha dohot arsak. Adong parjumpangan alai adong na parsirangan. Adong na maruntung, adong na rugi, adong na laho dohot na ro. I ma urdot ni ngolunta hombar tu pardalan ni tingki di tonga ni pandemi Covid-19. Diloas Tuhanta dope hita nuaeng sahat ro di ujung ni taon 2021 on. Di sude na masa i, tangkas do satia Debata mangaramoti hita. Mauliate ma di Debata parholong roha jala pardenggan basa i. Atik pe sipata suhar tu rohanta na masa na tabolus saleleng taon 2021 on, anggo sangkap ni Jahowa tu hita i ma sangkap hasonangan. Antong hita angka na pinarhamaol ni Jahowa, jala na tongtong masihol di asi ni rohana, bongot ma hita tu parsaoran na badia, laho mamuji dohot pasangaphon Tuhanta, ro ma hita marolopolop tu jolona, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Mandok mauliate ma hamu di Jahowa, ai ro di saleleng ni lelengna do asi ni rohana. Ai nunga tangkas huboto sangkap angka na husangkapi taringot tu hamu, ninna Jahowa. Sangkap hasonangan do tahe, ndada tu hamagoan, asa Ahu mangalehon tu hamu ujung na hinalungunhonmuna. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Amanami, Ama ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, gok pujipujion dohot mauliate do rohanami tu Ho. Ala diramoti Ho do hami mandalani taon 2021. Atik pe ingkon mangadopi ragam na masa, lumobi ma pandemi Covid-19, sahat tu ujung ni taon on. Huhamauliatehon hami do angka pasupasu di ruas dohot huriam HKBP Rawamangun na adong di Distrik 8 DKI Jakarta on, patulushon orientasi pangkobasion di HKBP taon 2021, i ma taon pemberdayaan. Asi ma roham di hami, sai dongani ma hami manalpuhon taon on. Jala patolhas ma hami mamasuhi dohot mandalani taon 2022, sibasabasahononmu tu hami. Dihaposi rohanami do pangaramotim di hami, jala togutoguonmu do hami mangeai sangkap hasonangan na pinatupami. Ramoti ma huriam manghangoluhon panjouonmu, saroha sapingkiran hami patupahon lomo ni roham di tonga ni keluarga, huria dohot masyarakat na humaliang hami. Sai tau sangap di goarmu ma ngolunami, jala las ni roha nang pasupasu tu na humaliang hami. Marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata di parpunguan ujung taon on, na tarsurat di 5 Musa 16 ayat 19. Ndang jadi papeolonmu uhum, ndang jadi ho marnidanida bohi, jala ndang jadi jaloonmu silua, ai sisip do papitung mata ni halak na pistar, jala pabalikbalik parhataan ni halak na tigor. Antong rap mangido gogo ma hita tu Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Manang piga jom nari sahat ma hita tu ujung ni taon 2021. Bongotanta ma taon 2022. Molo tatailihon tu pudi pardalanan ni ngolunta di tano on, di bagasan situasi ni pandemi Covid-19 dope hita. Ragam do pangontakna tu ngolunta. Adong na agoan angka na hinaholonganna, adong na agoan di ulaon, adong na moru pansamotan, di parsaoran siganup ari pe ndang tarbahen hita dope songon riburna di tingki andorang so masa dope pandemi. Sahat do panginona tu huria, ai ndang tarbahen hita dope marminggu dohot marnatal marhite torop halak di bagas gareja on. Siala manjaga ruhut hahipason. Ala ni i, molo tolhas dope hita nuaeng tu ujung ni taon on, ingkon hatindangkononta do. Ebenezer, rasirasa nuaeng didongani Tuhan i do hita. Saleleng taon 2021 on, ragam do angka na tasangkapi di ngolu marsasahalak, rumah tangga, nang di huria pe. Adong do i na tulus mardalan, alai sai adong dope na sundat. Di angka sangkap naung tulus mardalan, hamauliatehononta do tu Tuhanta pardenggan basa i. Siala asi ni rohana na patulus sangkapta na hombar tu sangkap na di hita. Alai di angka na so tulus dope, tagamon mandele manang marungutungut hita tu Tuhanta? Ale Tuhan, sai ajari hami mangantusi lomo ni roham di ngolunami. Unang madabu hami tu pandelean dohot tu parungutunguton, molo so tulusna sinangkap ni rohanami. Di pardalanan ni angka tingki naung tabolus di tano on, tauji ma mambahen rujiruji tu dirinta be. Tasungkun ma tu dirinta, nunga tapangke partingkian naung tabolus tu angka ulaon na denggan? Sotung do angka partingkian i marsalpuan so adong na taula agia aha pe, manang tapangke partingkian i tu ulaon na so hinalomohon ni Debata? Ala ni i, di bagasan unduk dohot serep ni roha, jongjong ma hita di adopan ni Tuhanta, patedek sude dosanta. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan jala Amanami. Hujou hami do goarmu na badia i, ala na targogot hami marningot dosanami. Sai marasi ni roha ma Ho mida hami, huparhatutu hami di na mamangke partingkian na bisa basahonmu. Ndang singkop dope hami di bagasan hamanaton mamereng, manangkasi parulaonnami, songon angka na marroha. Ai sipata dope marsalpuan tingki, hape ndang boi dope huulahon hami singkop angka na hinalomohon ni roham. Baliksa angka na huhalomohon hami do jotjot huhalaputi hami. Sesa ma dosanami saluhutna, jala suru ma Tondi Parbadia tu rohanami be, asa tarbahen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda, na pinarbagabagam di angka na porsea di Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Molo tung adong manang ise na mardosa, adong do pangondianta di Ama i, i ma Tuhan Jesus Kristus na tigor roha i. Jala Ibana do pardengganan taringot tu dosanta. Alai ndada holan taringot tu dosanta, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibi on. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata turpuk di hita di parpunguan ujung taon on, i ma na tarsurat di Epesus 5, mamungka sian ayat 13 ro di ayat 16. Alai gabe patar do i saluhutna tinoruan ni na tiur i, asa nasa naung dipapatar tiur ma i. Dibahen i ninna do, tarsunggul ma ho na tarpodom, jala hehe ma ho sian angka na mate, gabe sondangan ni Kristus i ma ho. Antong, manat ma hamu mamereng manangkasi parulaonmuna, songon angka na marroha, unang ma songon angka na hurang roha. Marhasian hamu ma tingki, ai ari hasusaan do nuaeng. I ma sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Hamuna angka damang dainang hahaanggi pinaribot dohot na marminggu di tonga ni bagasta be, jahaonnami ma sari pokok-pokok ni barita jujurta on di Pangkobasion Rawamangun 2021. Secara lengkap boi ma annon tajaha di buku naung pinarade, jala molo hurang boi ma tong tatangkasi di website ni hurianta. Patujolo. Terpujilah Yesus Kristus, Raja Gereja, yang telah menuntun dan memelihara HKBP Rawamangun di tengah pelayanan dan tantangan pandemi COVID-19. Meskipun begitu banyak korban yang kita lihat, namun kita masih tetap dapat menyelenggarakan pelayanan kita. Kita juga mengingat sebuah seruan di altar gereja HKBP Rawamangun ini, agar setiap kita, pribadi lepas pribadi, senantiasa diutus untuk pergi berbuah, dan buah itu tetap. Yohanes 15 ayat 16. Dan marilah kita saling menerima dan mengampuni dalam kasih dan pengorbanan Yesus Kristus. Lupakanlah masa lalu yang pahit kalau itu ada, dan berjalanlah ke depan meraih masa depan yang gemilang dan penuh pengharapan. Yeremia 29 dan Filipi 3 ayat 14. Bapak, Ibu, saudaraku yang kekasih, beberapa mediasi solusi masalah di HKBP Rawamangun telah kita selesaikan. Pertama-tama melalui penetapan SOP pelayanan di gereja kita melalui rapat huria 27 Februari 2021. Lalu kita menopang keutuhan dan kesatuan parhalado untuk bersama-sama meningkatkan pelayanan, meningkatkan trust kepada parhalado kita, dan juga kesehatian para parhalado kita, kiranya semakin diberkati ke depan. Lalu kita menyelesaikan masalah pengunduran diri dan penuntutan hak mantan karyawati gereja kita yang dimediasi dengan semangat gerejawi dan kekeluargaan. Setelah itu, kita juga menyelesaikan temuan audit huria dan distrik bahwa masih ada panitia pembangunan HKBP Rawamangun tahun 2006 yang lalu yang masih terkatung-katung. Lalu kita meminta laporan, lalu menyerahkan saldo kepada gereja. Setelah itu kita berterima kasih kepada panitia ini dengan segala kinerjanya dan kita bubarkan secara resmi. Rawamangun Center juga, puji Tuhan, sudah selesai dengan kembalinya uang Rawamangun Center sejumlah 2 miliar 608.542.704 rupiah. Dan serentak dengan itu kita tindak lanjuti dengan pencabutan tuntutan dari aparat hukum terkait. Ke depan, marilah kita bergandengan tangan menyambut Rawamangun Center yang baru setelah kita sepakat nanti wajahnya yang kita akan kerjakan. Pelayanan HKBP Rawamangun di tengah pandemi COVID-19 secara umum berlangsung secara hybrid hingga tanggal 20 Juni 2021, dan karena COVID memuncak, kita memberhentikan segala kegiatan offline sejak tanggal 27 Juni, kecuali yang live streaming. Pada tertanggal 25 Agustus, warga gereja kita yang terpapar COVID sejumlah 241 orang, meninggal dunia 14 orang, sembuh 118 orang, dan pada tanggal itu masih ada isoman 48 orang dan 26 orang tengah dirawat di Rumah Sakit Atlet Jakarta. Setelah itu kita membentuk Satgas HKBP Rawamangun per 25 Juli dengan tugas pokok mengawal protokoler kesehatan di gereja kita, mengatur donor plasma konvalesen, dan menyelenggarakan vaksinasi kepada warga dan warga lingkungan. Lalu kita meningkatkan pelayanan IT multimedia dengan peningkatan kualitas Zoom, infokus, studio rekaman, penggantian PC komputer, recording, YouTube, Instagram, dan Spotify. Pelayanan umum ibadah di gereja kita kembali secara hybrid kita mulai pada akhir September pukul 6, 10, 13, 16.30, dan dimulai pada ibadah pukul 19. Tetapi ibadah remaja pukul 8 pagi masih akan kita mulai Januari 2022. Pelayanan kategorial kembali juga Oktober 2021 setelah menunjukkan keikutsertaan vaksin kedua. Kepada Bapak Ibu, mohon maaf bila gereja kita melalui Satgas sedikit lebih ketat soal vaksin ini. Tujuannya ialah demi kesehatan kita bersama-sama. Kebaktian WEC tahun ini selama 1 tahun hanya dua kali offline, selebihnya melalui Zoom, live streaming, dan beberapa WEC tatap muka di gedung Timotius Gereja. Ibadah Minggu kita selama 1 tahun ini terlangsung 42 kali secara hybrid, selebihnya adalah live streaming. Total kehadiran kita 41.448 dengan rata-rata 986 orang per minggu untuk yang offline, dan live streaming rata-rata 927 viewer, sekolah minggu 476 viewer, pertangiangan WEC 516 viewer, dan remaja rata-rata 32 orang. Sermon parhalado tatap muka selama 1 tahun 21 kali, selebihnya adalah dengan Zoom, dengan rata-rata kehadiran 47 orang atau sejumlah 65 Pelayanan Dewan Diakonia. Secara umum, sekolah minggu berjalan secara virtual hingga saat ini, baik ibadah minggu, parheheon, sekolah Alkitab liburan, dan lain-lain. Demikian juga dengan praremaja, diselenggarakan melalui YouTube dan Zoom, dan dilanjutkan dengan pengajaran di kelas setiap minggu pukul 9 sampai 12, tetap dengan virtual. Pembinaan kerohanian melalui fellowship remaja hanya berlangsung tujuh kali tahun ini, dilanjutkan dengan kelompok baca dan hafal ayat Alkitab, diikuti kurang lebih 100 orang anak, dan juga Bible Camp remaja dilangsungkan secara virtual. Lalu pembekalan virtual guru sekolah minggu, orang tua sekolah minggu, dan sermon oleh para pendeta, sarasehan orang tua dengan guru sekolah minggu, ini juga semua berlangsung secara virtual. Pesta parheheon naposo bulung secara virtual, dan juga pelayanan penghijauan atau reforesting. SPH dengan menyelenggarakan pendalaman Alkitab melalui Zoom dan Oktober tatap muka, kegiatan baca Alkitab, bakti sosial, kunjungan kasih, pembagian sembako. Seksi Ama Huria melalui pendalaman Alkitab, koor, olahraga, dan parheheon Ama Huria. Sedangkan lansia melakukan pendalaman Alkitab PHD sejak Oktober, lalu mengikuti kegiatan lansia distrik, ditutup dengan kebaktian Padang lanjut usia. Pelayanan Dewan Marturia dimulai dengan pembekalan tim sending secara hybrid. Demikian juga dengan bulan sending, parheheon Marturia, live streaming dan offline, sekaligus pelaksanaan HUT ke-57 gereja kita, dan salah satu buahnya ialah kita beroleh sebuah organ yang baru yang sudah kita lihat dan pakai di tengah gereja kita, yang di tengah anggaran gereja tidak ada sama sekali. Pelayanan ke Lapas Cipinang dan Lapas Narkotik setiap bulan pada minggu keempat, dan khusus karena terdampak COVID dan terpapar COVID, ada doa khusus malam untuk warga gereja kita mendoakan segenap warga yang terpapar dan terdampak COVID pada pukul 21 setiap malam. Dan terakhir, melalui pelayanan firman renungan Ikutlah Aku, baik cetak maupun elektronik, sambil berharap agar Bapak Ibu sekalian berkenan men-share renungan Ikutlah Aku kepada para sahabat, kepada keluarga, dan teman-teman kita. Pelayanan diakonia yang letih pada tahun ini, dimulai dengan menunjukkan solidaritas kepada korban bencana di NTT, lalu bingkisan Idul Fitri, hewan kurban, bantuan kursi roda untuk saudara-saudara kita kaum difabel, bantuan karyawan untuk gereja dan Sinantam, dan bantuan kepada security Rumah Sakit Dharma Nugraha dan security Rumah Sakit Rawamangun. Bakti sosial untuk warga yang terpapar dan terdampak COVID telah dilakukan dengan tiga gelombang. Pertama, 380 paket, termasuk kepada mereka yang kehilangan mata pencaharian, yang PHK, yang tukang parkir, yang korban PPKM, dan sakit kronis. Sementara Seksi Kesehatan menyelenggarakan dua kali seminar khusus pembekalan untuk menangkal COVID-19, disertai dengan bantuan pendidikan kepada anak-anak gereja kita. Di tengah-tengah kesulitan pandemi ini, gereja mencoba bertransformasi, melakukan kunjungan orang sakit secara virtual, lalu pelayanan doa melalui video call, demikian juga uang duka, krans bunga kepada mereka yang berduka. Lalu gereja melalui diakonia telah menyerahkan bantuan duka kepada 56 rumah tangga gereja kita. Melalui Poti Parasian juga menyalurkan bantuan 203.000.550 rupiah kepada warga jemaat, beserta 488 bantuan sosial untuk yang terpapar COVID, 219 paket untuk yang terdampak COVID, dan di gelombang kedua 354 paket, beserta bantuan untuk 470 rumah tangga ibu kita para janda dan para yatim melalui bakti sosial Natal. Yayasan Sinantam kini memiliki murid 67 orang, dilayani enam orang guru dan dua orang pesuruh dengan akreditasi baik dalam kurun waktu 2018 hingga 2023. Kegiatan berlangsung secara hybrid dengan memakai sistem bilingual Indonesia dan Inggris. Marilah kita mendukung yayasan ini, termasuk dengan mendaftarkan anak-anak kita sekolah TK dan playgroup di sana. Khusus untuk warga jemaat Rawamangun akan diberikan bantuan melalui diskon khusus 20%. Parartaon keuangan sekretariat. Gereja kita telah membuat safe deposit box SDB di BRI Cabang Rawamangun terhitung 23 April 2021. Segenap surat-surat berharga gereja kita telah disimpan di sana. Lalu kita merenovasi ruang Lukas yang sudah rusak dan bocor, sehingga dapat dipakai dengan maksimal, terutama saat Natal ini. Dan gereja kita juga beroleh bantuan sumbangan enam tiang hiasan lampu untuk memperindah dan asri gereja kita HKBP Rawamangun. Sambil berharap kalau ada warga gereja Rawamangun menyumbangkan bunga atau pohon kecil, kami akan sangat berterima kasih ke depan. Bantuan Huria Minus tahun ini diserahkan kepada HKBP Banyuwangi, HKBP Sei Intan Rokan Hulu, dan HKBP Lawe Deski, masing-masing 6 juta rupiah. Keuangan gereja kita nanti akan tersendiri dilaporkan oleh bendahara dengan catatan tanggal 1 sampai 30 November telah diaudit. Dan tanggal 1 sampai Desember, karena belum sempat, akan menyusul diaudit. Menyambut tahun kesehatian HKBP, 2022 adalah tahun kesehatian di seluruh HKBP, menyerukan agar kita semua juga sehati, pelayan bersama pelayan, pelayan dengan warga, warga dengan warga. Dengan tema Sehati Sepikir dalam Satu Kasih, Satu Jiwa, Satu Tujuan, Filipi 2 ayat 2. Dengan subtema mewujudkan kesehatian dan kesetiakawanan bagi gereja, masyarakat, dan bangsa. Statistik gereja kita per 31 Desember 2021. Jumlah KK 2.621, terdiri dari kaum bapak 2.499 orang, kaum ibu 2.565 orang, pemuda 3.125 orang, remaja 620 orang, anak-anak 966 orang. Dan total akumulasi warga kita jiwa HKBP Rawamangun per hari ini adalah 9.775 orang. Penutup dan lampiran yang ada di buku dan di website kita. Kami segenap pendeta dan parhalado, saya mewakili menyampaikan selamat Natal bagi kita semua, sekaligus menyongsong tahun baru 2022. Kami adalah hamba-hamba yang tidak berguna. Kami hanya melakukan apa yang harus kami lakukan. Lukas 17 ayat 10b. Bapak Ibu yang saya hormati dan kasihi, mohon maaf atas segala kekurangan dan keterbatasan kami, sekaligus memohon doa kiranya Tuhan memberkati pelayanan gereja kita ke depan dan menghantarkan kita semua memasuki tahun baru 2022. Terima kasih, Tuhan memberkati kita semuanya. Shalom. Dilanjutkan dengan laporan akumulatif dari Bendahara Huria. Shalom. Jemaat HKBP Rawamangun yang kami kasihi dalam Tuhan Yesus, pada malam hari ini izinkan kami untuk menyampaikan laporan pertanggungjawaban keuangan HKBP Rawamangun periode 1 Januari 2021 sampai dengan 29 Desember 2021. Dapat kami sampaikan secara ringkas posisi keuangan HKBP Rawamangun periode 1 Januari sampai dengan 29 Desember 2021 sebagai berikut. Total penerimaan sebesar 8 miliar 110,69 persen dari target anggaran tahun 2021. Apabila dijabarkan lebih detail, penerimaan huria sebesar 6 miliar 608 juta 797 ribu 710 rupiah, yaitu 108,77 persen, dan penerimaan transitori sebesar 1 miliar 392 juta 450 ribu 900 rupiah atau 120,85 persen. Kedua, total pengeluaran sebesar 7 miliar 170 juta 876 ribu 277 rupiah, yaitu 99,20 persen dari target anggaran tahun 2021. Pengeluaran huria sebesar 5 miliar 841 juta 558 ribu 6 rupiah, yaitu 95,52 persen, dan pengeluaran transitori sebesar 1 miliar 329 juta 318 ribu 271 rupiah atau 119,45 persen. Ketiga, mengenai saldo bank yang ada di BRI, bersaldo 75 juta 650 ribu 736 rupiah. Yang ada di Mandiri ada tiga rekening, huria sebesar 578.955.646 rupiah, Poti Parasian 120.809.175 rupiah, dan Rawamangun Center 476.936.700 rupiah. Kas besar ada 9.500.000 rupiah, kas kecil 5.471.268 rupiah. Yang kami kasihi Amang dan Inang Jemaat HKBP Rawamangun, seperti kita ketahui bersama, kondisi perekonomian Indonesia di tahun 2021 mulai membaik, maka anggaran kita untuk tahun 2021 pada rapat huria tanggal 27 Februari 2021 disetujui total penerimaan sebesar 7.228.377.755 rupiah, naik 134% dari anggaran tahun 2020. Hal-hal yang penting mengenai realisasi pelean tahun bulanan sampai dengan 29 Desember 2021, kami menerima sebesar 995.990.016 rupiah, mencapai 146,85% dari target anggaran 2021. Dari 40% jumlah KK atau keluarga HKBP Rawamangun. Pelaksanaan program dan kegiatan HKBP Rawamangun, termasuk kegiatan yang dilaksanakan oleh Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia, untuk melaksanakan pelayanan di HKBP Rawamangun dapat terlaksana dengan baik. Ini semua karena dukungan doa dari segenap ruas HKBP Rawamangun, dan kami parhalado HKBP Rawamangun tetap memerlukan dukungan doa dari Amang dan Inang dan saudara-saudara, baik yang ada di gereja saat ini maupun yang di rumah, agar pelayanan pada tahun 2022 dapat dilaksanakan dengan lebih baik lagi, dan juga hal ini tidak terlepas dari saluran berkat yang boleh Amang, Inang, dan saudara-saudara sampaikan kepada HKBP Rawamangun, sehingga nama Tuhan Yesus semakin dimuliakan dengan pelayanan yang dilakukan oleh HKBP Rawamangun. Yang kami kasihi Amang dan Inang Jemaat HKBP Rawamangun, demikian laporan keuangan HKBP Rawamangun periode 1 Januari 2021 sampai dengan 29 Desember 2021 kami sampaikan. Atas segala kekurangan kami dalam melaksanakan tugas pelayanan kami, kami mohon maaf dan doakan kami agar kami dapat lebih baik lagi dalam memberikan pelayanan di tahun 2022 yang akan kita jelang beberapa jam lagi. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Na huparsangapi hami, Pandita Resort HKBP Rawamangun, Amang Pandita Banner Siburian, M.Th. Na huparsangapi hami, Amang Inang Parhalado HKBP Rawamangun. Na huparsangapi hami, Amang Inang, ruas ni huria HKBP Rawamangun, suang songon i naposo bulung, remaja, dohot jemaat ni HKBP Rawamangun na hinaholongan. Selamat Natal ma di hita. Salam sejahtera untuk kita semua. Molo tung ahu pe diunjuk songon na mewakili ruas ni HKBP Rawamangun, laho mandokkon hata apala di tingki on. Pangidoanku tu hamu amang dohot inang, naung sada hata ma hita saluhutna. Jadi, molo adong na sala mandok hata ahu, maafhon hamu ahu. Nunga tabege barita jujur taon, barita parhepengon ni hurianta. Tung mansai denggan do sude mardalan angka rencana dohot program ni hurianta. Marsangap ma goar ni Debata. Parjolo mandok mauliate do hita tu Tuhan Amanta pardenggan basa. Ala di tonga-tonga krisis ekonomi saonari on, dengan adanya wabah pandemi COVID-19, tongtong dope hita boi marpungu di bagas gareja on, marlas ni roha merayakan Natal di bagasan hahipason, tarlumobi na naeng menyambut tahun 2022. Na paduahon, mandok mauliate tu sude pandita dohot sintua HKBP Rawamangun, di rohamuna, di tingkimuna melayani hami ruas ni HKBP Rawamangun di taon 2021 on. Tangiangnami di hamu, sai ditambai Tuhan ma angka rejeki, dilehon kesehatan dohot semangat di hamu naeng melayani hami di taon 2022 na naeng ro on. Tak lupa kami juga berterima kasih kepada para pelayan, full timer, part timer, guru sekolah minggu, pemusik, pemandu lagu, multimedia yang telah dengan segenap hati melayani di tempat ini, sehingga kita semua ruas HKBP Rawamangun dapat melaksanakan ibadah dengan baik dan berhikmat. Molo hupaihut-ihut selama 2 taon wabah pandemi COVID-19 on, i ma taon 2020 dohot taon 2021, mansai godang situtu do tantangan dan cobaan na taadopi. Alai au secara pribadi sangat bangga do tu ruas ni HKBP Rawamangun. Meskipun banyak tantangan dan hambatan yang kita hadapi, alai tong do adong sihol ni rohanta marsaor tu Debata. Tong do adong lungun ni rohanta naeng pajumpang dohot donganta sahaporseaon di bagas joro on. Walaupun harus mengikuti protokol kesehatan yang ditetapkan oleh pemerintah, mencuci tangan, menjaga jarak, dan memakai masker. Alani i, pos do rohangku di hita sude ruas ni HKBP Rawamangun di taon na imbaru taon 2022. Yakin do au, lam tu dengganna nama parsaoranta dohot Tuhanta. Hubungan kita akan semakin intim dengan Tuhan. Iman kita akan bertambah kuat. Akan terjadi pemulihan dalam setiap hubungan, baik dengan sesama jemaat, dengan sesama pelayan, maupun hubungan dengan sesama keluarga. Ditambah lagi tahun 2002 adalah tahun kesehatian. Apa pun yang kita rencanakan dan yang kita pergumulkan, baik dalam program gereja maupun dalam keluarga kita masing-masing, saya yakin dan percaya Tuhan akan bantu supaya terwujud, sebab kita sehati. Hata terakhir sian au, tahun 2021 akan berakhir dalam beberapa jam ke depan. Banyak impian dan harapan kita yang belum tercapai. Bahkan banyak juga penderitaan yang tidak kita inginkan terjadi di tahun ini. Pilihannya ada di tangan kita. Apakah kita akan berlarut-larut dalam kesedihan? Sekalipun banyak hal yang tidak kita inginkan terjadi tahun ini, tapi Tuhan Yesus tetap adalah Tuhan dan tidak ada yang bisa merubahnya. Apakah kita siap menyambut tahun 2022 yang penuh pengharapan, sukacita, dan mujizat yang akan Tuhan kerjakan dalam hidup kita? Mari kita renungkan di detik-detik terakhir ujung tahun ini. Songon i ma jo hata sian hami na mewakili ruas ni HKBP Rawamangun. Tuhanta ma na tongtong mangaramoti hita, memasuki tahun 2022. Selamat Natal ma di hita dan selamat menyambut tahun na imbaru 2022. Horas ma di hita, mauliate. Horas ma di hita saluhutna, amanami, inanami na huhaholongi hami. Na huhormati hami amang pendeta resort, na huhormati hami amang inang pendeta fungsional, na huhormati hami amang inang dongan nami parhalado, na huhormati hami song leader, tim musik, multimedia, tarlumobi amanami, inanami, hahaanggi ni pinaribotnami, na adong di gareja di borngin on, suang songon i na di bagasna masing-masing, manang na di dia pe borngin on. Dohononnami hami sian parhalado, selamat hari Natal ma di hita saluhutna. Mauliate ma di pardalanan ni hurianta on, molo tabereng do sian 2 taon na salpu, sangat luar biasa cobaan itu. Boi do ra tahilala, mungkin adong do sian hita mungkin angka na tahaholongi manjoloi hita dialap Tuhanta ala ni angka sahit na masa i. Suang songon i dope angka na asing. Suang songon i ma di borngin on, boi hita merayahon hari Natal, suang songon i laho menyongsong taon baru. Ndang sian gogonta on, sude do hita hulala meyakini, porsea, on ala ni gogo ni Tuhan i do on. Nang pe songon i, unang gabe lalap hita di na masa on ala boi hita rupani margareja, tetap prokes. Itu hal yang paling utama. Jadi, suang songon i nangkin amang pandita resort nunga patorangkon barita jujur taon ni hurianta, pelayananta masih godang angka na masa di hurianta on, huhilala nga sude hita rap mamboto i. Alai burju do Tuhan i, dilehon do tu hita angka roha na terbuka, sehingga boi dapot beberapa solusi laho dalan kaluar di angka na masa di hurianta on. Ndang pola hulala patorangonku, nga sude hita mamboto i. Jadi sian hami parhalado mangido tu hita saluhut amanami, inanami, asa taleo ma rohanta mangida nangkin berita jujur taon i, mansai godang dope angka sihobasanta, asa boi nian lamu dengganna tu ari na naeng ro, sude hita asa mangalehon pingkiranta, sumbanganta dohot angka na asing. Suang songon i nangkin naung dipatorang ni amang bendaharanta taringot tu posisi ni keuanganta. Luar biasa ya. Boi dope hita borngin on merayakan Natal. Jujur, ala dohot do au panitia Natal, memang sian pertama dibentuk panitia Natal au pribadi memang agak khawatir. Sementara gereja kita tidak punya dana. Jadi mauliate ma dohononnami tu hamu amanami, inanami, naung sahat be angka kalender sian panitia Natal. Mauliate godang tu hamu amanami, inanami, naung dipasahat hamu angka las ni rohamuna. Suang songon i ma pelayanannami, mungkin mansai godang angka na hurang. Suang songon i di angka langkanami. Tarlumobi tu angka pelayanan ni dewan-dewan, mungkin adong do na hurang ala ni angka na masa on, ala ni na mangido ma hami dohot hormat. Suang songon i nangkin posisi ni keuanganta, alana hita na marhuria on, molo hubereng do nian angka di HKBP na asing, songon na itetaphon do nian angka iuran tahunan. Alai memang molo hubereng do di hurianta on, marpiga-piga leleng iba dison, hera na saotik dope na pasahathon iuran tahunanna. Nangkin rap mambege hita dijaha amang bendaharanta, bahkan ndang sahat tu 40% sian ruas ni hurianta na pasahat pelean tahunan. Alani i mangido hami amang inang, ala na sian hita tu hita do on, rap martangiang ma hita tu Tuhanta, asa rap hita nian ro manggarar angka pelean tahunanta, asa boi muse angka pelayanan-pelayanan hurianta muse tu ari na naeng ro. Sian hami, dohonon nami sahali nai minta maaf di angka kekurangan dohot mungkin dibege amang inang adong na masa na hurang denggan di angka pardonganon nami, alai mauliate ma di Tuhanta, nunga sude denggan pardonganon nami di hami parhalado suang songon dohot ruas. Tongtong hami mangido tangiang gomos tu amanami, inanami, asa boan hamu tongtong hami parhalado, asa margogo hami laho mangulahon angka na hombar ni ulaon nami. Songon i ma sian hami parhalado saluhut Rawamangun, dohonon nami tu hamu selamat hari Natal, selamat menjelang tahun baru 2022. Horas. Tapasada ma rohanta. Martangiang ma hita. Ale Debatanami, mandok mauliate hami tu Ho, ala na dilehon Ho do Anakmu Tuhan Jesus Kristus gabe sipalua hami sian dosanami. Nunga hami rayahon hari hatutubu ni Tuhan, dan denggan do dihilala rohanami. Sonari naeng berakhir ma taon 2021 on, dan naeng masuk ma hami di taon na imbaru, i ma taon 2022. Di bagasan tangiang on, dipasahat hami ma Gareja HKBP Rawamangun, garejanami. Di taon 2021 on, boi do sude dinamika dohot kejadian di gerejanami hami lewati dohot denggan, Tuhan. Sian pandemi Covid-19 na godang dialami oleh ruasnami, godang do na marsahit, godang do na monding. Alai Tuhan mangalehon hagogoon tu hami, ruas ni HKBP Rawamangun. Kondisi ekonomi ruas dohot gareja na terdampak alana kelesuan ni ekonomi negaranami. Dilehon Tuhan do kesabaran dohot pengharapan dalam iman untuk tetap bersandar tu Ho. Alani i Tuhan, mandok mauliate ma hami tu Ho. Di taon na imbaru on, ndang diboto hami aha do na naeng hami adopi. Alai porsea do hami Tuhan, diradoti Ho do hami. Lehon ma pasupasu tu ruasnami, tu pamarintanami, tu rakyatnami, asa salpu ma Covid-19 on sian negaranami, Tuhan. Boi hami berkegiatan songon na somal. Sude program di gerejanami, program-program sian distrik, dohot program-program sian pusat, boi ma i mardalan dohot lancar. Asa dipamuliahon ma goarMu melalui program-program i. I ma Tuhan, elek-elek dohot pangidoannami. Pinuji ma goarMu di bagasan Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amin. Sunggul-sunggul. Marsogot 1 Januari 2022, masuk pukul 10 WIB, Tapatupa do parmingguan manang partangiangan taon baru marbahasa Batak. Sude ma ruas ni hurianta, asa ria ma mandohoti partangiangan taon baru i. Ari Minggu tanggal 2 Januari 2022, patupaonta do parmingguan songon na somal, i ma pukul 6 dohot pukul 10 WIB marbahasa Batak. Jala pukul 13, pukul 16.30, dohot pukul 19 WIB marbahasa Indonesia. Ria ma hita mandohoti parmingguan i. Mauliate. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be marhitehite Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta dohot na marminggu marhite live streaming dohot di ragam ni angka ingananna be, andorang so tabongoti taon 2022, jolo dibohali hita marhitehite barita na uli jamita parpudi di taon 2021 on, i ma sian Jeremia 29 ayat 10 ro di 14. Ai songon on do hata ni Jahowa. Molo dung gok na 70 taon i di Babel, ibatangku ma hamu dohot pasintongkon tu hamu bagabagangku na denggan i, asa mamboan hamu mulak tu inganan on. Ai nunga tangkas huboto sangkap angka na husangkapi taringot tu hamu, ninna Jahowa. Sangkap hasonangan do tahe, ndada tu hamagoan, asa Ahu mangalehon tu hamu ujung na hinalungunhonmuna. Jadi pajoujouonmuna ma Ahu, huhut laho hamu martangiang tu Ahu, gabe tangihononku ma hamu. Jala luluanmuna ma Ahu laos jumpang hamu, molo tung dilului hamu Ahu sian nasa rohamuna. Jadi jumpang hamu ma Ahu, ninna Jahowa, jala mulak baenonku angka na tarbuang sian hamu, jala papunguonku hamu sian saluhut bangso parbegu, dohot sian saluhut inganan habolongonmuna na sailaon na hubaen i, ninna Jahowa, jala mulak hamu boanonku tu inganan haborhatanmuna hian laho tarbuang. I ma sahatna. Hamuna angka damang dohot dainang, ndang sude boi bongot tu ujung ni taon 2021 on. Adong do na ingkon marujung ngoluna nantoari, adong sadari on. Jala molo asi roha ni Tuhanta sude ma hita hipas-hipasan on. Tolhas hita tu taon 2022. Lapatanna berkat khusus do on di hita. Ai ndang na sumurung hita sian angka na marujung ngoluna nantoari, sadari on, nang saminggu naung salpu. Alai basabasa ni Jahowa sambing do i tajalo, ala adong sangkap hasonangan baenonna tu hita laho mandalani ariari ni ngolunta dompak jolo. Huria ni Tuhanta, songon i do bangso Israel di turpuk on tarbuang nasida tu Babel. Ala panunda ni rohanasida marbalik sian jolo ni Jahowa. Jala disomba nasida debata ganaganaan. Nunga marpiga hali nian panurirang Jeremia paingothon, sai mulak ma hamu tu Jahowa. Alai ndang dipekkon nasida joujou i. Gariada manustus do rohanasida mangalo dohot marbalik sian Debata. Ndang sude hape jolma manangihon hata ni Debata mangoloi. Boi do sebalikna lam dibege hata ni Debata, lam dipatangkang sibolis i rohana. Songon raja Parao i. Ndang dipalambok rohana laho mangoloi hata ni Debata. Tudos tu angka dokter, paramedis, suster do i, malo laho manuntikkon obat termasuk vaksin COVID-19 sipapangan mago i. Molo tegang pe angka jolma dibaen vaksin i dohot diinjeksi, ingkon jolo dipalambok-lambok do roha ni ompung. Holan na songon na i do i, porngis do injeksina on. Holan songon na igotil do, dung i lambok ma inna. Ala molo dipajogal tanganna laho manjalo obat i, ndang masuk obatna i. Boi do gabe suntikna i peol. Ala ni jogal ni dagingna i. Alai molo dung dipalambok tanganta, dipalambok rohanta, mengkel hita, gabe las rohanta, dung i pintor minar bohinta, pintor marsesek ma ibaen suster i, sek. Masuk ma obat i. Bah, naung sae do ninna, nunga ompung, nga sae be, sai sehat ma. Songon i do hita nang tumangihon hata ni Debata. Saleleng tapatangkang rohanta tumangihon hata i, ndang mangula ibana. Alai molo tapalambok rohanta be, tapalambok ateatenta dohot tondinta, lumobi di ujung taon parhuriaon on, sai unang ma nian adong nanggo pala sada pe hata na koras sian ama tu ina, sian ina tu ama, sian ompungna tu anakkonna, apalagi anakkonna tu natorasna. Sayang, salpu taon 2021 on berbekas ada hati yang kasar dalam hati dan jiwa kita. Ibaen na dibuang Jahowa halak Israel on, ala martangkang nasida so mangoloi Debata. Jala didok nasida, ndang mungkin Debata mambaen hita terbuang. Ai bangso na pinillit do hita. Masa Tuhan membiarkan kita terbuang ke negeri orang? Mereka menjadi tinggi hati akan status ini. Mereka menerima status sebagai umat Allah seolah-olah otomatis selamat meskipun tidak melakukan firman Tuhan. Alai memang holong gotong roha ni Jahowa mida bangsona i. Ise ma sian hita sada ama dohot ina na pulu rohana molo adong anakkonna na tangkang, na jigil, ndang, ndang haholonganku be ho inna rupani. Molo tung sogo pe rohana, alai diputor ibana do ateatena i bagasan mangkaholongi anakna na tangkang on. Kenapa Tuhan harus membuang umat Israel ke tanah Babel? Padahal Tuhan itu maha kasih. Tuhan itu penuh anugerah. Tuhan itu penuh berkat. Betul, Tuhan memberkati mereka. Allah itu maha kasih. Tetapi jangan lupa, seperti kata Martin Luther, Allah juga selain maha kasih, Dia juga maha adil. Kecerobohan umat Israel tidak menjadi dibenarkan oleh Tuhan. Anugerahnya memang diberikan, tapi bukan berarti melegitimasi kecurangan, kecerobohan, kejahatan umat Israel itu sendiri. Hamuna angka damang, 70 taon nasida terbuang di Babel. Alai ndang diloas Debata habuangan i pamatehon mangambolongkon nasida. Tapi Tuhan mendesain sebuah pembuangan sebagai momentum untuk jadi berkat bagi orang. I ma sangkap hasonangan i. Itulah rancangan damai sejahtera yang Tuhan berikan. Tuhan memperkenankan umat Israel terbuang ke Babel. Mereka memang sakit dan menderita, tapi Tuhan sedang mempersiapkan mereka menjadi khotbah yang hidup bagi orang-orang kafir untuk mengenal Tuhan, Juru Selamat bagi mereka. Tuhan mau mengubah tempat pembuangan menjadi tempat yang diberkati. Tuhan mau mengubah hukuman kepada orang Israel yang terbuang menjadi kesaksian bagi bangsa-bangsa bahwa Allah itu Maha Kasih, tapi sekaligus juga Maha Adil. Oleh karena itu, Tuhan menghendaki umat Israel agar tidak fokus pada masalah atau kesulitan atau penderitaan yang mereka alami, tetapi fokus pada Tuhan yang memiliki rancangan damai sejahtera bagi mereka. Di rohangku, hamamago sorimago Covid on pe, ingkon berengonta adong do tong sangkap ni Debata di hita, siberengonta. Ai ndang na mantak nuaeng sasintongna argana hita marminggu di gareja di tonga-tonga ni pandemi Covid on ate. Bayangkon hamu ma jo holan mangalului nomor hita boi hundul di gareja on, so i nama maolla. Sipata sai songon na so holong do roha ni sintua on, hape nga itanda iba nian, ia tor dilehonhon ma nomorna i, inna rupani. Alai molo sembarang hita ndang memenuhi prokes, tiga orang, empat orang satu bangku, masios-osan na sada dohot na asing, marsahit hita, ujungna mambuat sahit nang tu angka donganta. Dahulu memang menjaga jarak itu tidak baik, seolah-olah bahwa kita tidak dicintai. Tetapi sekarang justru kalau kita mencintai orang yang kita kasihi, kita harus komit menjaga jarak, bersalaman tanpa tangan, memakai masker dengan tertib, menjaga jarak, dan menjauhi kerumunan. Huria ni Tuhanta, nang pe di parhatoban bangso Babel Israel, alai manongtong do holong ni roha ni Debata di nasida. Ndang lomo roha ni Debata manongtong nasida di habuangan Babel dohot di dosa i. Alai dirongkom Debata do disi sangkap na uli, sangkap haluaon, sangkap hasonangan, na gok las ni roha, na martudutudu tu Tuhanta Tuhan Jesus Sipalua, naung tapestahon di Minggu Natal di angka ari naung salpu. Jadi, kelepasan umat Israel dari pembuangan Babel sebetulnya menunjukkan arah yang jauh luar biasa kepada penebusan Kristus melalui kelahirannya di Betlehem, mati di Bukit Golgota, naik ke surga, menyediakan tempat bagi setiap orang yang percaya kepada-Nya. Hata Batakta i mandok, tinallik bulung sihupi, pinarsaung bulung siala. Unang sumolsol di pudi, ndada sipaingot na so ada. Pengalaman Israel ini tentu menjadi penting bagi kita. Bukan karena firman tidak diberitakan kepada umat, tetapi karena mereka abai akan firman Tuhan yang telah mereka dengarkan. Hamu angka damang dohot dainang, lobi sian i nangkin di ayat 14 didok, papungupunguonku ma hamu sian saluhut bangso parbegu, sian saluhut inganan haambolonganmuna na saelaon. Jala mulak hamu boanonku tu inganan haborhatanmuna hian laho tarbuang. Ternyata Tuhan tidak menghendaki bahwa umat itu pecah, terpencar satu sama lain. Alai papungu-punguonku do hamu. Boanonku do hamu sian tano haambolonganmuna hian. Jala mulak tu inganan haborhatanmuna hian, laho tarbuang. Di akhir tahun 2021 ini, menyimak pengalaman firman Tuhan kepada umat Israel yang terbuang, yang akan dikumpulkan, disatukan, dan kembali ke tanah keberangkatan mereka, ini menyerukan bagi kita semua. Asa molo masibuan rohana be, adong ama dohot ina dohot angka ianakhon, rap ma hita marpungu. Debata ma pasadahon hita, rohanta, tondinta, haporseaonta be. Songon na pinapungu ni Jahowa tu bangso Israel, naung masitopot angka dalannasida be, gabe manopot sada dalan na hinalomohon ni roha ni Debata. Adong do memang sada nari pengalaman ni bangso Israel on na martangkang. Didok nasida, molo tarbuang nasida tu Babel, dos do i lapatanna nunga talu Debata ni halak Israel tu debata ni halak Babel. Satu buah teologi Perjanjian Lama menyangkut perang misalnya, kalau sebuah bangsa kalah terhadap bangsa lain, maka mereka menganggap bahwa Allah dari umat yang kalah itu, Allahnya juga turut kalah. Tetapi Tuhan kita itu adalah Tuhan yang omnipresence. Dia bukan hanya Tuhan secara lokal di Yerusalem, bahkan Dia juga Tuhan adalah bagi orang Babel. Tuhan yang hadir di mana pun kita berada. Di dia pe hita maringan, disi do Tuhanta i. Bahkan di habuangan Babel, disi do Debata paluahon nasida. Oleh karena itu, barangkali kita juga perlu merenungkan sebuah meditasi, di manakah Allah pada saat pandemi COVID-19? Apakah Tuhan sudah meninggalkan kita? Tapi berangkat dari teologinya Yeremia ini, bukan. Tuhan juga hadir pada saat kita sedang menderita, pada saat kita sedang sakit. Di tempat yang tidak menyenangkan, Tuhan juga hadir. Bahkan molo tajaha isarana Psalmen 23, gari di bagasan linggoman ni hamatean i, maringan do Debata disi laho paluahon hita. Inilah Tuhan yang kuat, Tuhan yang omnipresence, yang memberkati kita sejak 1 Januari sampai 31 Desember. Tuhan yang sama juga pasti menghantar kita dengan selamat, penuh berkat, penuh masa depan yang gemilang ke tahun 2022. Semoga kita semua, Bapak Ibu, Tuhan beri rancangan damai sejahtera, rancangan indah, sehingga kita boleh diperkenankan Tuhan beribadah hari ini. Saya yakin karena Tuhan punya rencana bagi setiap kita yang hadir di rumah Tuhan ini. Tuhan memberkati. Salam Natal bagi yang kita yang belum sempat bernatal, tapi yang terutama Tuhanlah menghantarkan kita nanti memasuki tahun baru 1 Januari 2022. Amin. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Jahowa, Debata ni halak Israel, Debata na manongtong ro di saleleng-lelengna. Na tongtong mangkaholongi bangso Israel nang mangkaholongi hami, nang pe jotjot ditundali bangso Israel, bohina maradophon Ho, alai ndang sundat Ho mangkaholongi nasida. Ai ndang na marpadan Ho Tuhan dohot Israel di bagasan sada padan na ingkon masihaholongan. Alai Ho do ale Tuhan marpadan tu dirim sandiri, mangkaholongi nasida, bangso na tangkang roha i, bangso na manundal i, bangso na olo mardebata sileban tu angka ganaganaan. Nda hami do ale Tuhan jotjot hapataran ni ngolu ni bangso Israel na manundali bohim. Nda hami do Tuhan jotjot bohi ni bangso Israel na tumangihon hatam, alai patangkanghon rohanami. Nda hami do ale Tuhan jotjot hapataran ni bohim naung manjalo haluaon marhite hasesaan ni dosa sian Ho, hape tupa laho hami marsomba tu debata ganaganaan dohot tu debata sileban. Di ujung ni taon 2021 on, naeng marpadan hami tu Ho ale Tuhan, andorang so bongot hami tu taon 2022, asa mulak hami mangadophon bohinami dompak Ho, asa molo hutangihon hami soaram dohot hatam, palumbangonnami rohanami dohot ateatenami, gabe lambok ma hatami masuk jala mangula tu bagasan rohanami. Jala hami di ujung ni taon 2021 on, naeng mangalangka mulak mangadophon bohim, jala manadingkon nasa debata ganaganaan di sandok panggulmiton ni ngolunami. Ale Tuhan, dipaloas Ho do bangso i tarbuang tu Babel. Alai ndada na so holong roham di nasida. Ai Debata parasi roha jala pardenggan basa do Ho. Jala tongtong do dihaholongi Ho nasida nang pe di habuangan i. Alai tongtong do Ho Debata na adil, na so olo manolopi angka na sala, na so olo manolopi angka harorangon. Dibahen i do dipinsang Ho do nang bangso Israel haholongan ni rohami di bagasan dosana dohot hahuranganna. Alai tagan dipinsang Ho bangso i laos disi do mian holong ni roham. Ala ndang lomo roham mate bangso i di bagasan habuangan i, mate di bagasan hadosaon nasida. Nda tupa hami do Tuhan, bohi ni bangsom bangso Israel i, na olo martangkang i, alai dipinsang Ho hami. Ndada ala na sogo roham, alai justru ala holong do roham di hami, gabe dipinsang Ho, gabe dipaingot Ho, asa unang hutorushon hami angka ulaon na so hombar tu lomo ni roham. Dibahen i molo adong pinsang-pinsang sian Ho marhite-hite ngolu siganup ari, di ujung ni taon 2021 on, huungkap hami ma Tuhan rohanami manjangkon i, manjalo i, songon singot-singotmu, pinsang-pinsangmu, asa mulak hami muse laho pahombar bohi dohot lomo ni roham di sandok panggulmiton ni ngolunami. Ale Tuhan, nang pe diloas Ho tarbuang bangso Israel tu Babel, Alai didok Ho do, ndada sangkap hamatean habuangan i di nasida. Sangkap hasonangan do tahe, dohot sangkap las ni roha. Ai gabe naeng pangkeonmu nasida, bangso na pinillitmi, gabe bangso na manghatindanghon haporseaonna di tongatonga ni angka bangso parbegu, na satia do nasida martuhan manang ndang. Gabe naeng pangkeonmu bangsom bangso Israel, gabe singkat ni bohim tu tongatonga ni bangso angka sipelebegu. Naeng gabe pahombaronmu habuangan i, patulushon sangkap hasonangan, sangkap hadameon, nang tu sandok portibi on. Asa unang holan bangso Israel na malua. Alai marhitehite bangso Israel, taripar nang haluaon i tu sandok bangso di portibi on. Nda hami do hapataran ni bohi ni Israel i nuaeng. Molo iloas Ho hami mangolu di tongatonga ni pluralitas kemajemukan. Asa naeng sorminhononnami do bohim dohot hatam tu na humaliang hami, tu angka bangso na so sarombang, na so sahaporseaon dohot hami, marhitehite parsitutuonnami martuhan, marhitehite parsihohotonnami marhaporseaon, dohot marhitehite angka pambahenannami na dumenggan, dohot marhitehite angka kinerja na produktif di kantor, di balian, asa gabe patar bohim marhitehite kinerjanami di tongatonga ni angka bangso na so ugamo, na so sahaporseaon dohot hami. I ma sangkap hasonangan i. Jala porsea do hami Tuhan, molo iloas Ho hami bongot tu jorom di bagas jorom na badia on, dohot sude ruas ni huriam na marminggu marhite live streaming di bagasna dohot di angka inganan na beragam, nang di angka penginapan dohot di pardalanan. Patulus ma Tuhan sangkapmu na denggan i di hami ganup marsadasada. Jala lomo ni roham ma na saut marhitehite hami. Jala pangke ma hami ale Tuhan, gabe perpanjangan ni tanganmu, laho patulushon sangkap hasonangan, sangkap hadameon, na naeng pasahatonmu tu sandok portibi on, marhite hami ganup marsadasada. Tongkin nari bongotannami ma Tuhan taon 2022. Gari sian 1 Januari tu 31 Desember on, nunga dipataru Ho hami. Dibahen i Tuhan, tung so boi do langkahononnami salangka pe, molo so Ho mardonganhon hami. Gari molo marsahit hami rumah sakit, turun trombosit, ndang tarlangkahon hami nanggo salangka dompak jolo. Dibahen i pargogoi ma hami, asa boi hami Tuhan mangalangka mamariahi taon na imbaru, taon asi ni roha, taon basabasa, taon kesehatian di taon 2022 on. Antong mulak ma hami annon, marolopolop ma tondinami, marsada ni roha hami, marpungu songon bangso Israel i, sian tano habuanganna, mulak tu tano haborhatanna hian. Sude ma hami Tuhan annon marpungu, angka ianakhon rap dohot natoras, lumobi di bagasan tangiang marhasadaon, mamuji pasangap goarmu na badia i. Marhitehite Jesus Kristus, tangihon tangiang pangidoannami. Amen. Marende hita marhite endenta 280 huhut pasahat peleanta tu jolo, jala marhite QRIS dohot barcode di layar TV-ta na mandohoti live streaming. Marende ma hita. Ayat parpudi, laos jongjong ma hita. Huria ni Tuhanta, nunga dipapos rohanta marhite hatana, paboa sangkap hatuaon do sangkapna taringot tu hita. Marganti pe taon, bulan dohot ari, anggo sangkap ni Debata ndang muba, jala ndang mose. Antong marsitiopan ma hita tu hata ni Tuhanta. Di bagasan pos ni roha dohot panghirimon tu Tuhanta, tadapothon ma taon 2022 na naeng basabasahonon ni Tuhanta tu hita. Unang ma hamu mabiar, jala unang manonditnondit. Haposi ma Debata na manjaga dohot na maninggomi hita. Ai Ibana do siparmahan hita, jala hita birubiru pinarmahanna. Ndang tagamon loasonna tarsulandit patmu, jala ndang nok mata ni sijaga ho. Tu Debata ma tongtong panghirimonta. Do panghirimonki, haposanki tongtong do diramoti. Torop pe marmanahoti, Debatangki do sumarion. Pos rohangki sonang do, Ibana do na mandongani. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Huria ni Tuhanta, mewakili sude pangula ni hurianta, hami na jongjong di altar on, pasahathon tu hamuna saluhutna angka amanami, inanami, ruas ni huria dohot na di jabu pe, selamat mengakhiri tahun 2021 dan menjelang 1 Januari 2022. Tuhan memberkati. Syalom.